Amigos, buenas tardes, waut es? Jo, ekj hab een Video. Un ekj well een bät von de eene Bootschoft räden, waut ekj aul een poa Mol hab en YouTube nenjesat. Un ekj hab aul some Audios, Videos jefroacht, waut jie jelieet haben, ooda waut jie lieren kjennen von de Bootschoft. Oba haft sikj noch kjeena woagt to auntwuaden. Besondasch von dee Menschen, waut mie emma beschuldjen, waut ekj von schlajchta Mensch sie un kjeene Dinja rajcht kaun doonen. Doa wudd ekj daut gaunz dollste velangen, waut dee mie mol soo een Auntwuat jäwen, waut dee Bootschoft to an jelieet haft. Oba daut wist ekj goot, kjeena wudd sikj woagen von daut, opp daut eene Auntwuat to jäwen. Wäajen doa sent dee groote Dietsche, waut dee soo jlikj aum näakjsten rom to pikjen, sea väl to stolt un om sikj daut bät deemietjen. Un soone Bootschoft aus daut horchen un daut aunnämen, waut de Bootschoft lieren deit. Oba ekj hab vondoag noch väl aun de Bootschoft jedocht. Un aul von Aunfank aun, waut ekj de Bootschoft daut ieeschte Mol hieren deed, oba vondoag noch wada, soo hab ekj doa jedocht, ekj hab de Bootschoft aul väl Mol derchjehorcht, aul sea väl Mol. Aus lang emma wia daut soo, ekj kunn aun de Oabeit daut wia aunpaussen, kunn nich, haud nich Tiet un lota dan, foll see soo dan wia ekj tus. Dan wia ekj tus noch waut doonen un met de Famielje toop sennen, soo. Oba nu hab ekj mie daut kunt soo enrechten, ekj kaun bie schaufen, bie de Oabeit, uk Bootschoften horchen. Un waut ekj doa, kjenn jie seenen, waut ekj doa em Ua hab. Daut kaun ekj met Bluetooth aunkjnekjen un dan kaun ekj, bruck ekj eemol de Bootschoft ooda een christeljet Leet aunmoaken, waut emma ekj dan well. Un dan kaun ekj daut horchen, mien Phone wajchlajen. Un dan kaun ekj doa schaufen un daut horchen uk, beides. Un soo daut hab ekj nu aul eenmol de Bootschoft derchjehorcht. Un wan ekj well christelje Leeda horchen, ekj hab mearere veschiedne christelje Leeda, Spaunisch, Enjlisch, Dietsch. Eent waut fa Leeda hab ekj mie een Video jemoakt, waut een langet Video es, von meist krakjt 3 Stunden lang. Un dan horch ekj dus daut christelje Leeda. Un daut es een Video, ekj doo daut eemol aunmoaken, ekj de Leeda horchen, dee spälen doa eent hinja daut aundre. Un ekj kaun miene Oabeit doawäajen wieda doonen. Bruck doawäajen nich jiedet Mol mie daut Phone nämen un freschet Leet aunmoaken, wan een Leet too lang es. Un soo denkj ekj met de Bootschoft uk. Un wua ekj sea, sea väl äwa jedocht hab, daut es krakjt daut, wua de Prädja säd, nich, von dis een Missionoa, een Prädja, een Liera, waut emma, wua dee han met eene Persoon han Trubbel jehaut, waut doa nich haft rajcht jeläft. Un haft de Liera siene Methalpa toopjekjräajen un han doaräwa jerät, waut see doa wullen met doonen. Un de een Diakon, een Prädja, waut emma daut dan jewast es, dee haft nuscht jesajcht un de aundre han aul aule veschiedne Ideeen jejäft. Un wan eent fruach de Liera, dis een Prädja ooda Diakon, waut emma daut dan jewast es, wua see hee nuscht sajen deed, wua see hee nich siene Idee jäwen deed. Un dan sajcht hee doa, es dän Tiet, waut dee aundre aule han june Idee jejäft, dan sie ekj hia opp Stell es fa mie een Jebäd jewast. Un hab jebät un hab doaräwa nojedocht, wan ekj nu wudd en jan siene Loag sennen. Woo wudd ekj wellen han, waut dee sullen no mie komen un met mie vehaundlen? Un daut jeit mie opp iernst, wan ekj doaraun denkjen doo. Wan wie ons daut aula kunnen to Kopp nämen un ons doaraun practicen. Ekj hab noch väl, noch sea to äwen en daut. Oba ekj hab aul sea, sea väl äwajedocht. Wan wie aus Dietsche, nich mol aula aus Dietsche, bloos dee, waut sikj werkjlich Christen nanen, nich bloos wäajen wie foaren no de Kjoakj. No, wäajen waut wie ons werkjlich Christen nanen, wäajen wie han Jesus aunjenomen aus ons Rada un Heilaunt. Oba mol bloos dee, jo, jo. Dee, wua wie, dee doa ons werkjlich Christen nanen, werkjlich wudden met daut äwen, waut wie met dän Näakjsten wudden haundlen, ieescht äwadenkjen un bäden, woo wudd wie wellen aunjekomen sennen, woo wudd wie wellen han, waut de Menschen soo krakjt met ons vehaundlen, wan wie en dän Kassel sent, waut jana es. Woo väl Trubbels un Spiet un Hauss un Rach äwen, wua doa väajebroaken woaren, mank ons dietschet Volkj. Wäa emma du best, waut dit Video horchen deit, besonda von dee Janjasch, waut noch emma han aun mie romjepikjt un mie beschuldicht. Ekj well die eenen Rot jäwen vondoag. Waut emma du denkjst von mie, waut emma du wurscht jleichen to sajen äwa mie un to mie, ekj well die eenen sea gooden Rot jäwen, Luis. Doo mol die dolsaten, moak die eenen scheenen Koffe reed, ooda een Tee, ooda een Teré, ooda een Mate. Sat die fa die auleen rein jemietlich dol. Nem die Tiet fa 10, 15, 20 Minuten. Drinkj met Koffe, drinkj met Tee. Un doo mol bäden. Un doo mol gaunz opp iernst äwadenkjen. Un bäden, de Heilje Jeist saul die Weisheit jäwen, dee saul die de Uagen opmoaken. Un doo äwadenkjen, woo wurscht du wellen han, waut de Menschen sullen met die vehaundlen, wan du en dän Kassel wieescht, waut ekj sie. Woo wurscht du wellen han, waut de Menschen sullen met die omgonen, vefoaren un met die haundlen? Woascht veleicht sajen, na, du weetst, waut soo väl von mie un aules vetalt, weetst nich krakjt, waut daut es. I don't care, aus du de Sach krakjt weetst ooda nich. Doo bloos mol daut Blaut omdreien, doo äwadenkjen. Aus du de Sachen krakjt weetst ooda nich. Bloos mol denkjen. Wan du en dän Kassel best, waut ekj sie, waut wurscht du wellen han, woo de Menschen sullen met die vefoaren? Un wan du ieescht fa een Stekj 10, 15, 20 Minuten goot äwajedocht hast, waut du wurscht wellen han, woo de Menschen met die sullen vefoaren, dan sie ekj reed, un waut du mie kaust fonen un met mie toop Koffe han. Un wie ons mol dolsaten vetalen. Wan du dan op best, toom daut doonen, waut de Heilje Jeist die jeopenboat haft, un waut die en Jedanken jekomen sent, woo du wurscht jleichen, woo de Menschen sullen met die vefoaren, un du reed best, toom met dän Näakjsten krakjt soo vehaundlen un vefoaren, aus du wurscht äwa en Jedanken jekomen sennen, woo dee met die soo. Dan sie ekj reed, toom mie met die toop dolsaten un mol vetalen, toop Koffe han, jo, daut kaust mie fonen, WhatsApp, whatever du west. Dan woa wie mol vetalen. Waut jleew jie doavon? Daut woa ekj mie to vespräakjen, dan sie ekj reed. Wan du dan woascht loten dän Heiljen Jeist en die schaufen, un du woascht reed sennen, toom Deenst aultiet un Huachmootjet auflajen un dan met dän Näakjsten soo haundlen, aus du wurscht jleichen, waut see met die wudden vehaundlen, wan du wurscht en dän Kasso sennen. Daut woag ekj mie to vespräakjen. Wäa emma du best, waut emma du jedonen hast, waut emma du jesajcht hast, dan sie ekj reed, toom mie met die toop dol saten, Koffe haben un vetalen. Waut jleew jie doavon? Wuarom mott sennen, aus eena von ons groote, stolte Dietsche sikj waut well, soo to deemootjen? Kjeene Utsicht doafäa. Oba bie dän Heiljen Jeist es aules mäajlich. Un wan du opp iernst west die von dän Heiljen Jeist leiden loten, un du een Dach noch west mol em Himmel sennen, dan woascht du motten von dien Stolt aufloten, gaunz, un dän Heiljen Jeist loten en die werkjen loten, un daut doonen, waut de Heilje Jeist die openboaren woat. Un dan woascht du sea scheen sennen. Besonda wan du die woascht äwadenkjen, woo wurscht du wellen haben, waut de Menschen met die vehaundlen sullen. Gottes Säajen, hia ons näakjste Video.